أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой. Тахана дистхилар тӀедоьжна декхарца вахуьйтуш ду вай. Вай ден долу къамелах дерг суна селхана хиъна Белоев Зиявдигара, Закаев Ахьмадерца. Ву иза къанойн кхечу юкъахь а волуш. ТӀаккха цо хьадаийтира суна оцу Хачукаевс харц дина къамел, Хачукаев Сайд-Мухьаммад. Цо дина къамел я, юха шен гергара стаг, шен тайпана а волуш, Хьамад бохуш цхьана къонахчо дина къамел, иза къамелана и юхатухуш, и реза ца хилар, цу къамелан дитийша ца хилар, къамел, дика къамел дира, Дела реза хуьлда цунна, оцу Хьамаданна. Иштта, сийсара соьца зӀене а ваьлла, селхана дийнахь, хьенех, хӀара къамел ду, хьуна муха хета кхунах аьлла. Со чӀогӀа цецваьлла, суна хезна дацара и къамел, иза-м кхо шо хилла YouTube чохь долу. Къамел нохчийн сий вахтаӀош, чергазий хьалаойуш, царна хьасталуш, шен цхьана балхана леррина хилла хир ду цуьнан иза. ЧӀогӀа хьашт доцуш, дитийша йоцуш долу къамел ду хӀара, цундела и юхатоха вахуьйтуш ду вай. ХӀокхунах дерг массара а ала дезаш ду хӀокху къоман бала кхочучара, историкаш бу бохучара, бистхуьлуш болчара, хьалхабевллачара, церан декхар ду цу къамелах дерг алар. И юхатохар, и магуьйтург ца хилар. ТӀаккха суна и Хачукаев Сайд-Мухьаммад пхи-ялх шо хьалха, 10 шо хилча мел дукха, пхи-ялх шо хила дукха хан яц, со Европехь вевзина ву, и ша соьца зӀене а ваьлла, аса бечу белхашца иштта цхьа баркалла олуш, суна цхьа иштта олучуьнца гӀо дан гӀерташ, байтамма а дика еша, Ӏама дезара ахь олуш, иштта дона хилла ву и соьца. Амма хӀинца цо дина долу хӀара къамел вай хьала а айина, дара а дерина, вахьадилла дезаш ду. Дуьненна а, вай кегийрхошна а хаийта, и харц къамел лела йиш йоций, цуьнан бух боций. ТӀаккха и къамел даран совнах цуьнан доккха зен-зулам дерг хӀун ду? Европерчу къанойн тхьамда ву аьлла лелаш оцу цӀарца а ву и тахана. Дукха нах бу, оха хаьржина вац хьо олуш, масала. Тхуна хьо хаьржина а ца хаьа олуш. Делахь и хилча, цхьа цӀе лелор мегар ду-кх, дӀа магуьйтур-кх вай пайда хилчарна бохуш, цунах хӀумма а ца олуш со Ӏаддийна. Церан цхьа кхеташо ю, цхьа къаной, цхьа наха вовшахкхетта, цхьа 130 стаг вовшахкхеттера шаьш боху цара. Иштта и шайн кхеташо ечу хенахь. Иза хила езар, масала. Амма хӀара тайпа стаг, хӀара тайпа къамел, кхетам болуш стаг коьрте а хӀоттийна, Ӏа церан бакъо яц. Соьга хӀара довзийтинчул тӀаьхьа ас сайна хилла хетарг Зиявдига дӀа а аьлла, оцу телефон чухула. Сийсара церан кхеташо хилла къанойн. Оцу чохь чӀогӀа луьра къамел хилла, цуьнга и дӀа а аьлла, къаьсттина Зиявдис, кхечара а, цхьацца баккхийчара. ХӀокху кхин хьо валахь лорур вац хьуна аьлла. Тхьамда ву бохуш, нохчийн Европе къанойн кхеташо аьлла, иза хаийта тӀебогӀу вай. И цӀе хиларна ду доккха зе, хӀунда аьлча кхана оцу черкешаша, адыгаш бу-кх уьш, 3 а, 5 а миллион олу Турци дӀабахана. Цара цигахь ерриг Кавказ шайн ю бохуш, шайн истори ю, кхидолу къаьмнийн цигахь цхьа а хӀумма хӀара ду аьлла дан а дац бохуш, иштта и политика ю дӀахьуш. Цаьрца къийсавелла, медет ву боху, и иштта ца хилар. ТӀаккха хӀинца хӀара къамел дӀа а даьхна, цара Турцин матте а даьккхина, шайн матте а даьккхина, чӀогӀа даржа а динчух тера ду. ТӀаккха хӀара къамел, хӀара вай деш долу къамел туркойн матте даккхар дехар ду сан, жима хала делахь къа а хьегий хӀокху тӀехь. ХӀара дӀадовзийта туркошна а, кхечу къаьмнашна а, царна шайна а хьалха. ШолгӀа, чергазий, адыгашна вай ала цхьа а вон хӀума а дац, уьш вайна дукха безаш нах бу, вайна дукха дезаш къам ду. Вай санна, хало хьоьгуш, къар ца луш, къомаца дӀа а хӀиттина, дуьхьал летта нах бу. Нохчий, чергазий боцург дин къаьмнаш дӀа а хӀуьттуш, Россия цкъа а цхьа а къам дац летта. Царна юкъара кхечу къаьмнийн юкъара къонахий бевлла леташ. Амма къаьмнаш мохк дӀа а хӀуттуш дуй, нохчий, адыгаш, чергазий санна, Россин дуьхьало йина цхьа а бац. Чергазий санна, адыгаш санна вайца дог цӀена, вайца ларам болуш, цхьа а дона гамо йоцуш къам ца хаьа делла суна Кавказехь. Вайна уьш дукха а беза, царна вай дукха а деза, вай хӀара къамел дар дац церан сий тӀекховдар. Царна и хаийта лаьа суна. Вай хӀара къамел дар бахьана ду, нохчи ву бохучо, нохчийн къоман къанойн кхечо тхьамда ву аьлла цӀе лелочо, нохчийн къам сий саздеш вахьа а таӀийна, адыгаш, чергазий, нохчий элий болуш санна, хьалайина. И дина харц къамел, и юхатохар ду вай бохуш дерг. Ахьа боху, Сайд-Мухьаммад Хачукаев, доьналлехь, гӀиллакх-оьздангаллехь, дахарехь, тӀаккха шайн архитектурехь, культура, ламаст ду-кх вай маттахь, нохчийн бӀолгӀа дакъа а дац боху ахь. Велла велар хьо и олучул а. Хьо тӀаккха гӀоле хир вара хьуна. Тахана хьо воьжна хьуна, хӀара къамел хӀинца ас динчул тӀаьхьа къамел гур ду хьуна нахана. Хьовсур бу хьуна нах хӀун къамел ду аьлла. ТӀаккха аса ссылка чу а хӀоттор ю хӀокхунна бух, шуна гайта дуй, Дала мукъалахь, оцу къамелан. И къамел дӀа ца даккхахь, шен дов ду хьоьца дӀахьедина, и Хьамад боху къонах кӀант ву. ХӀокху Сайд-Мухьаммаде. ТӀаккха бӀолгӀа дакъа а дац, иштта дош алалур дац нохчи волу стаге. Хьайн деда кхечул а бӀозза оьшуш ву алалур дарий хьоьга? Зевдис ма-аллара. Иза ду хьуна ахь аьлларг. Нохчий-м хьан бац цхьаннел эшна, гӀиллакхца а, доьналлица а, шайн маршо къийсарца а, шайн къинхетамца а, ша тоьлла бацахь. Ахь муха ду хьуна олар иштаниг? Цкъа делахь, адыгаш лай, элий болуш баьхна бу шайн дахарехь. Нохчаша чӀогӀа ду емал дина хӀума ду иза, шайна юкъахь цхьа а лай воцуш, элий а воцуш, тхо дерриш а ду элий олуш. Элий къомаца даьхна гӀиллакх-оьздангалла, кхетам а болуш даьхна къам ду нохчий. Ахь муха олар иштаниг, хӀа? Цхьанний кепара ала йиш йолуш бух болуш хӀума дац ахь дуьйцуш дерг. Нохчаша лаьрра беза а безна адыгаш, чергазий. Амма уьш масаллина а хӀиттина цкъа а баьхна бац нохчий. Мелхо а цара лелош долу лай, эмал, лай, элий, цара массо а къаьмнаш лелийна оцу амална, оцу кепана, къепа барамна дуьхьал лаьттина бу нохчий даиманна а, шайна юкъахь шаьш маьрша а болуш. Ахь муха олар иштаниг, пачхьалкх хӀотторца а, кхидерца а бӀозза тоьла, кхача а ца кхочу нохчий боху? Шема, Урарту пачхьалкхаш а яхкина, церан тӀаьхьенаш а йолуш болу нохчашна ахь муха олар иштаниг? Цхьа а бух болуш, цхьа а ала йиш йолуш хӀума дац ахь бохуш дерг. Нагахь санна хьуна нохчийн маргӀал, чергазийн маргӀал истори йовзахьара, иштаниг ахь эр дацара. Йовза а йовзуш ахь аьллехь, хьо ямарт ву. А ямарт нах хӀуъу дуьйцуш, уьш Делах тешаш бац, кхераме нах бу. И ши агӀо бен яц ахь и къамел дар. ТӀаккха вай могуьйтуш дац, могуьйтур долуш дац. И юхатоьхна къамел ду, вай деш дерг а, хьалхарчара ма-аллара, а царна тӀетовжуш, ахь дуьйцучунна реза боцчарна тӀетайна дуьйцуш ду хӀара къамел. ТӀаккха тӀемаш бича аьлча, адыгаш 101 шарахь бина тӀом, цара шаьш ма-аллара. Нохчаша 400 шарахь сов беш бу тахана а тӀом. Несравненно бо а, дуста йиш йоцуш лакхара ду бо а адыгийн дерриге а нохчийчул а. Аса хьуна иштта дац боху. Адыгаш тӀом сацийна 1864-чу шарахь. Шайн мохк, вай мохк, Кавказ ерриг а Россина дӀалаьцча. Нохчаша тӀом, цул тӀаьхьа цкъа адыгаш хьала а гӀоьттина тӀом бина бац цаьрца. Дукха берш дӀабахана уьш, тӀом ца беш. Нохчий бахалора дӀа, тӀом ца беш. Дера бахалора. Нохчий ца бахана. Летта, летта, летта хӀаллакьхилла, бахана цхьа кӀеззиг, 25 эзар. Чергазий 3-5 миллион ду боху цигахь адам, миллионашкахь бахана дӀа. Лебина, Ӏеха а бина бахана уьш а. Шаьш а вуьйш догӀна, тӀамца лелларш царна кӀел ца бахана а бахана. Туркойн, Ӏаьрбийн махкашкахула дӀа. ТӀаккха цхьаьна догӀуш дуй ахь бохуш дерг? ТӀемаш барца а, дӀакхалхарца а. ШолгӀа, архитектура боху ахь. Хьажал нохчийн архитектура, ларш ю хьуна лаьмнашкахь. Хьуна дика ма хаьа и суначул а. БӀенашкахь гӀаьттанаш, бӀаьвнаш, гӀаланаш ю тахана бахкашца а лаьтташ, цхьаерш а еш. Уьш маца йина? Ишттанаш аьттехьа хилла а яц, йина а яц чергаза а, я кхечара а Кавказехь, нохчий боцчара. Уьш, и бӀаьвнаш, и гӀаьттанаш маршонна кӀел ца даха, шайн маршо ларъеш йина гӀаьттанаш ю уьш. И маьнглой татараш бахккалц нохчий баьхна Идал. Волга ду-кх иза, Дон ду и, Тийна хи. Оцу шина хица дозанаш а долуш баьхна бу нохчий. ТӀаккха уьш баьхкинчул тӀаьхьа аре цара дӀалоцуш, цул хьалха жима Атилла олург веана, цара а дохийна вай цига мел дина, цул тӀаьхьа маьнглой татараш, массо а къаьмнаш шайн кӀеле хьарчийна. Эзар-эзарнашкахь уьш чугӀортийна, царах летта, летта 20-х шарахь тӀом бина, кхо тӀом бина 20 шарахь, цул тӀаьхьа догӀуна лам чу хьаладовла а дезна, уьш байарх кхача а ца бина. Аре дӀа а тесна, ерриг аре. Лам чу хьала а бахана, эццахь нохчийн маршо ларйина, хӀара дерриг дуьне татар-монголаш кӀел дежинчохь. Нохчийн мохк бен бац къар ца луш, царна ял бол ца луш кхечара санна. Шайн маршонехь лаьттинарш оцу ламанийн кӀажошкахь дерриг адам лончуьра хьала а даьккхина, арара лам чу хьала а даьккхина, аре дӀа а тесна. Зударий, зудабераш, кегий бераш, кӀентий, берриш тӀаман Ӏамий кечбеш. Цунах дерг догӀуна деха ца дийцча, девзаш ду. ТӀаккха муха до иштта къамел, харц къамел, хӀа? Ахь муха сийсазбо нохчий? Ахь муха дӀадойу цара мел динарг охьа а хиъна? И хьуна ца хийтира хьуна нахах а, Делах а? Хьо царна хьаставелча, хьайна цара цхьаъ лур ю аьлла дийцина хир ду ахь? ТӀаккха сийсара новкъа ваьлла а боху хьо, Турция. Оцу балхана цаьрга хьайна цхьа хӀума яккха вахана хила а тарло хьо. Билггал дерг ца хаьа суна, иштта аьлла хета суна хӀинца, ахь и къамел дарна а, хьо цига вахарна а. ТӀаккха муха кхаьчна чергазий, адыгаш, Кавказе дуьйцу гӀазкхийн тептарш Иван Грозный цӀарах. И татар-монголаш баьхкинчул тӀаьхьа уьш бехаш хилла Россия къилбехьа, юге, Украина къилбехьа, юге эццахь бехаш хилла бо цигахь гӀаланаш, Черкесск, Новочеркасск бохуш меттигаш, гӀаланаш ю церан. Иштта догӀуна цаьрца цхьаьна ваха баьхкина боху уьш, Иван Грозныйс язъеш ду иза. Цул тӀаьхьа Кавказе баьхкинчул тӀаьхьа и монголой дӀабевлчи, цигара урхалла гӀазкхаша хьалаьцна, монголах дисина шаьш монголийн тӀаьхье йолу дера. Оха Кавказехь цаьрца гергарло тесна, хӀокху чергазаша, кабардинский тоьлла элано, коьрта элано шен йоӀ оцу Иван Грозныйга маре а елла, иштта чӀагӀбелла уьш Моздоке хьакхаччалц. Кавказ бух хьаэца тептарш, гуьржийн тептарш, кхечара яздинарш. Кавказос олуш хилла нохчийн деден-да. Нохь-пайхамар воьалгӀа кӀант хилла боху оцу Картлис тховрайба гуьржийн тептар тӀехь. Кавказос нохчийн да хилла боху. Тоьлла кӀант и волу дела, цунна лакхара мохк белира ламан дукъал, шина хӀурда юккъахь боху цу тӀехь. И ларор волу дела, цунна и акха меттигаш дӀаелира цо, цуьнан дас Кавказ йоькъучу хенахь шен кӀенташна. Шина хӀурда юккъа. ДегӀастан бохург суьйлашна дӀаделла, важа дерш кхечарна далар санна. ТӀаккха ДегӀаста, дай беха меттиг, дай латта, компонент боху маьӀна долуш ду и гӀаста. ТӀаккха Дагестан аьлла боху, дагга, хӀун ю хӀара, туркойн дош я стан догӀуна, иранийн дош ду боху, шина къоман ши дош, я вуьшта агӀор делахь а. Шина къоман ши дош вовшахтохна муха хуьлу пачхьалкхан цӀе? ДегӀастан олуш хилла Дербент, Дербен бу иза, Анапа, Анапи, Кхерч, Керч, эццахь дӀабоьдуш ламан ду-кх царна. Оха Кавказ лаьттинарг и ю ДегӀастан, нохчаша шен хенахь заман чохь юьххьера дуьйна ваха доладина. Нохь-пайхамарца Кавказе баьхкина, Ӏалайхиссалам. Кавказехь цхьа а къам дац Нохь-пайхамар цӀе йолуш нохчийн бен. Дуьнен чохь дац цхьа а къам. Кавказехь долу къаьмнийн Кавказ цӀераш, вай ма-аллара, Кавказ цӀе нохчийн дай бух болуш йиллина ю. Иза бу бух, и ю истори. Цул тӀаьхьа цхьацца къаьмнаш далийна, чергаза, туркоша а далийна, иранчаш а далийна, вайна дуьхьал ваха хийшош. Цхьацца кегий къаьмнаш а далийна, вай а далийна цхьадолу къаьмнаш. Къинхетам бина, вайна цхьаьна говзалла йина, уьш там делла, там делла тахана Кавказ вай, къаьмнаш ду уьш. Иштта бу Кавказан бух. Хьуна а, кхечарна а хастийта дуьйцучохь бовзийта а боху вай хӀара гоч дечу хенахь, хӀара гоч дайта а дуьйцу вай хӀара. Нохь-пайхамар, нохчий аьлла цӀе йолуш къам ду хӀара. Шен вахьабизм бух болуш, дуьненна бовза а бевзаш, цхьаболчарна беза а ца безаш, вукхарна къайла а бохуш, и бух. Алхьамдулиллахь. ТӀаккха оцу тӀера ваха, оцу кепара къамел муха дийр ду? Оццул онда бух болуш, яккхий пачхьалкхаш яьхкина нохчийн къоман тӀе цхьа хӀума ца хилла бохуш. Архитектура и ю хьуна ас хьуна йийцинарг, гӀиллакх-оьздангалла и ду хьуна ас хьуна дийцинарг, хьуна а, шуна массарна а, ца хуучарна а. Шайна юкъахь нийсо йолуш, маршо йолуш, лай воцуш, эла воцуш, тӀевеанчун лай, цара цу элаш, лулахоша хьийзош болу элаш, церан лайш бовдий Нохчийчу бохуш, вай тӀе а лоьцуш уьш. ТӀамца берш баьхкина, чергазий баьхкина, суьйлех баьхкина, тӀамца хьан шайн мохк дӀалаьцча, маьрша Нохчийчу йолу дера. Церан мохк дӀакарабахча, Нохчийчу тӀаьххьара йоьжна ю Кавказехь. И гӀаттам, и гӀазкхийн мохк Кавказ дӀалаьцначул тӀаьхьа алаза диснарг. Нохчаша 10 сов гӀаттам бина. Чергазаша а, адыгаша, кхечара бина, гӀазкхашна дуьхьал гӀаттамаш ца го суна. Шаьш цӀера даххалц 1944-гӀа шо кхаччалц нохчаша бархӀ-исс гӀаттам бина. ГӀазкхашна дуьхьал маршо къуьйсуш. Оцу хӀоразза а нохчий хӀаллакбеш юха а дон лахбина цара. Биснарш цӀийнан Сибрехула дӀа а воьхуьйтуш, вуьйш бойуш. Имамаш болуш, баьччанаш болуш, вахьабийца имамаш бу вай. Имам Шамил караваханчул тӀаьхьа виъ-пхиъ имам хӀоьттина Нохчийчохь. Имам воцуш светский дон баьччанаш хӀиттина Нохчийчохь. Оцу гӀаттамашна дуьхьал, гӀазкхашна дуьхьал. Аша ахь хӀун дуьйцу дийца? ХӀоккхахь дон долу масал цхьанна а дан а дац Кавказехь. Нохчаша къийсам латтор санна масал дац дийца цхьанне а. Хьо и шадерг дӀа а дайина дац, и дан а доцуш санна, бӀолгӀа дакъе а ца кхочуш волуш ваххийна, хьо ца кхочуш хир ву-кх. Хьо хила тарлуш ву-кх, оцу веанчу чергазех хир ву-кх хьо, Нохчийчо иштта къамел дийр дац. Ахь буьйцуш болу нохчаша тӀелаьцна болу чергазашна оцу хьайн къамелехь. Маршонца хьабаьхкина болу Нохчийчу. Царах хир ву-кх хьо, я кхечарах велахь, Нохчийчо-м дийр дац иштта къамел. Цундела шеконе ду хьо нохчи хилар, Хачукаев Сайд-Мухьаммад. Хила а тарло хьо нохчи, ца хаьа суна, амма нохчичун бакъо яц иштта къамел дан. Хьо велахь аса вац ца боху, амма ахь дохийна иза, хьайн нохчалла дохийна ахь. Аллаху акбар. Иштта вай ма-аллара бу вай бух, вай къийсинарг, вай бакъо ерг. Алхьамдулиллах. ТӀаккха жимма аз айдеш, и хӀума новкъа даьлла дийцар нисделла, иза бехке ма лара вайна. ТӀаккха Сайд-Мухьаммад воккхал ца лерина дац ас деш долу къамел. 70 шарал тӀехваьлла ву иза. ТӀаккха 270 шо цунна делахь а, хьаъ динехь, и тайпа къамел вай дита йиш йолуш дац, юха ца тухуш, и гуш ца доккхуш, и Ӏора ца доккхуш. Дала вовшийн кхетам лойла вайна, тӀаьхье беркате йойла вай вежаршца, адыгашца, чергазашца. Юкъаметтиг, гергарло чӀагӀдойла вай. ХӀинццалц а дика а хилла, хаза а хилла. ТӀаккха кхул тӀаьхьа хиг хиларе тешаш ду вай. Уьш дог цӀена нах хилар юха тоьшалла а до вай. Шу массо а марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.